Damba, angısının uzunnuu 264 metra, genişlii 50 metra, üüseklii dä 8 metra, insannarın evlerini büük yaamurlardan koruyacek. Yalpug dolayında 2020-ci yılda 50 ev suylan doldu. Damba verecek kolaylık ileri dooru suyu durgutmaa, insannarın çorbacılıklarını da kurtarmaa. Büünkü gün burada bizdä yapılêr damba, büük damba, ani neçin bu damba yapılêr? Zerä yaamurlar, ani yaadılar 2020-ci yılda, yaadı iyüldä hem dä sentäbridä. Onnar çok zarar getirdilär bu maalä, Vinzavod maalesinä. Yakın 50 ev, çok para harcanıldı, onnar bozuldular. Hem dä iş adamnarı da, kimin vardı firmalar bu yakınnarda, onnarda da çok zarar oldu. Zarar oldu bir 10 milyon leylik. Bu dambayı biz onun ardına düşündük ustalarlan, kim var annaması bu işlerdä. Oldu ekspertiza, oldu proekt. Proektin dä ardına çekettik işleri. İşlär açan çekettilär, bizdä o kadar para yoktu belediyedä. Zerä bizim rezerv fondumuz sadecä 1 milyon ley. Ama burayı getirdilär bizä 5 milyon 600 binä kendi harç paralarını. Bu harç paralarına görä biz kendi işimizi yaptık, aldık kredit. Başka para bizä vermedi kimsey bu damba. Yaşayannar umutlanêrlar, ani eni damba kurtaracek onnarı buultmaklardan. Dambasının dolayını plana koyuldu eşiletmää. Я здесь живу 42 года, у нас такого не было никогда. Вот этот первый раз за 42 года, и мы даже не ожидали этого, но дай бог не будет, этого не было. Может, защитит, но и не, такого не было у нас. Может быть, защитит, может быть, нет, кто её знает. Yakın 5 milyon leyä harcanıldı dambanın düzülmesinä. Finanslar verildi Komrat muniţipiyasının bücetindän. Damba hazır olacek 2-3 aydan sora. İrina Karaman, Sergey Georgiev, Aleksey Gerçu, Haberlär.